Nav laus, cov qos cov los. Neb tus ua tsaug tsev niag, twb twb nrhiav Nas Fij no ne, Nas Fij mus twg na, hu los peb haus ob peb yam. Tshoob ne, neb cov qos cov los twb laus zog neb los. Laus. Na niam, cov qhov quaj kim ntub tas no tsis tsis xyuas los ntshe na. Ua cov qhov quaj kim ntub tas tsis tsis zoo nkauj kim los ntshe na niam, qhov quaj kim ntub dej tas li. Tsis xyuas tsis kub tsis kub, neb cuam los. Neb tus ua cov Nas Fij, Nas Fij nkag mus, neb los los mus, kuv tsuas tsoob ob me niam no li nkag los. Txhob mam khiav los. Los, tus ntawd puas yog pog tij poj niam? Tus twg? Ua tsev yog tsis na laus. Mus mus mus, wb mus nyav neb tus nyob tsev. Ua, neb ob tug hlau ntsws tuaj nyav poj niam ua cas? Kuv ntse tias wb nim tau nyav, wb raug kev tua qhov cas qhib wb txhob txwm ntsib hauv. Yus tis cov kwv tij wb ntsib ob poj niam ua tsi ne? Neb ob tug hlau ntsws neb lub tsis yus paub tas kuv tsis nyob tsev neb txawm tuaj nyav poj niam puas yog? Tsoob ob me niam neb tus dev no. Ua, tsoob ob me niam ne. Txiv hlob, txiv hlob, puas nyob tsev? Ab tsi ob cag hu ntxov luaj, qi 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 lub vas cuab ntses kaus xoj tsis tsis ua maj yoos lawm. Ntuj no ne mus qi lub vas ntses li mus ua cas? Ua tsis yog cuab ntses ua mus cuab neeg os, ua hauj lwm loj xeem li na. Cuab neeg cuab neeg, ua poj niam tham hluas nkaus nkag kev os, ua qi lub vas mus vam kiag xwb na tij li os. Tij os, nqa mus, ua kwj hlo nqa vas mus, mus mus coj mus xyuas hlob. Ntses tom ham nws nws tod ntses. Yog los los ob tug tau me ntsis muaj tus puav pom los xiam neb ob tswv yim ntau li cas hais lus no haj niam ntau tswv yim yam wb mus txog tau ces ob tug ncas tau tau na los mas. Hais muab vam khiav txhom xwb pw mas. Tias los haj tsis nco tias txoob niam li. Pom tau nej hnub sib daj sib deev hnub yuav kwv tij ntes tau neb pom pom. Yog los me kwv los tuav tau los kuj kuj. Laus ob tug los. Neb ib hnub hle liab qab sib daj sib deev ntawm tej ntug kev ua ntes tau neb koj haj hais tias ua cuam thiab a. Sib daj sib deev li cas ne, wb dab laug hlob laus. Dab laug hlob. Puas yog a? Yog yog. Yog, coj dab laug los tsev. Los, txiv hlob mus ntej na. Neb rov qab los. Txhob niam li cas, hnub nws cov tib tauj li mim pom cov niam ntees ob thaj poj niam ua thaj tus txiv thiab ne os. Los, ob hluas nkauj tus ua zog qos tim me kuj los yuav mus xyuas mus las niam nyob hais tus hluas nkauj qos tim me kuj los los. Ua tsaug tsob niam ua tim tus co ntaus le puas yuav kav mus ntsib os. Puas ntshai los? Qub hluas nkauj ntshai qau los mus tias ib yog qub hluas nkauj twb los mas txhob niam sim ua tim tus co ntaus le puas yuav kav mus ntsib os ntshe tsis tshua kab pos puas yuav tswm os. Mus mus los xij mus. Tus hlub ua tuaj los. Ua yog nas niam ne. Nas niam, cas ib yog zoo li tuaj ne os ntuj ntuj. Tsim tsis tau los laus. Zoo li tuaj ne ua tsis paub os. Hais li ua tsis paub os. Tus nas niam twg ua tsis paub, hais li ua mus seb os. Laj hais nej cov neeg os, ib hnub mas mob mob mob, nej hnub twg muaj zog xwb yuav noj dab tsi yog ua. Neb tus tij laug txhob hais li, zoo thiab phem nws yog peb tus tij laug, txawm maj ib xib peb yuav muab nws kho kom zoo, yuav ua dab tsi peb mam mam sab los mus ua, txhob hais li neb rau nws. Yog ua cas twb tsis hais, ua thov qhov hauv koom ti los xwb, ua yuav muaj sij ceeb ho ntau los mus nrog nws nyob. Nej hnub muaj nws zog ua noj dab tsi, ob xeem hais os, ib sim nej fim ntsia nws thiab yuav zoo los tsis, yeej tsis zoo lawm los mas ua tsis muaj sij ceeb zog. Hais, ob tug tij laug nej txhob xav li ne, zoo thiab phem nws yog peb tij laug, tshwj nws tsis muaj lawm peb muab tus twg hu ua tij laug. Me kwv ntxawg, dab tsi os tij laug? Muaj dab tsi os me kwv? Tej thaum kuv yuav zoo tsis tau lawm na mog. Hau daim khob nkawd hau tshuav ob tim nyob hauv, nyob tom, lub daim khob nyob tom. Txiv hlob, ob daim khob nyob twg? Mas mam os txiv hlob, mas mam ua pa mas. Txiv hlob, ob daim khob tso qhov twg nco ntsoov vawm, nco ntsoov vawm os. Mas ua mas khom nkawd hais os. Txiv hlob, nco ntsoov mas, txhob ua cas ua, laus coj ua ib xwb li cas hais nyob ntawm ne. Ua twb tsis muaj tsheb na, tsheb xwb ua muaj. Tsis muaj txiaj los txiaj xwb ua muaj ntau, coj mus coj mus ces nej siab hnyav li os. Yog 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 ua lab nkiag tsis no lawm. Niam, qeeb zog thiab niam cuag ne. Mas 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 mas, nej sib sib ham txhob cog hnyav vawm. Koj ua nrad thiab ne os. Ua ib txhis ua li txiv hlob xav xav cas koj ua nrad ua tsis yeej me tub. Yog xyaum ua yog mus ntxias txiv hlob. Tsuas tsuas peb foom ntho ua cas ua tsis ua niam laus tawm tag qeb los mas ua yam nej cov hluas los ha. Txhob qw na mas ntau. Tsoom ua me niam nej tsis ua lawm. Los ua tag chaw li, los pem. Twb twb kom thov tuaj chaw los ua tag chaw no a. Tsoom ua me niam ob peb twg hluas, ob twg twg. Tsoom ua me niam ob tsis muaj kheb, tos twg li. Tsoom ua me tes mas hais ob mas ntau me pem. Sab los hauj lwm os. Tsoom twg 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 li. Ob twg twg, ob peb twg. Tsoom ua me niam ua kuam li os. Ua hauj lwm na li. Tus ntag ua yoov li tus twg ua tsis tag chaw li, ua li tsis me dab tsi yam. Lais nyas li os, ua cas yeej meem kho li kav kab si ntau li. Laus, ob tsheb ua cas sib kho na, yuav yam ua? Qhov niam ho nej sib nco kom ho maiv tuaj tsis yuav kho ib hnub kho tau. Ho thaum twg yog nco ho maiv na, ua pab kho, ob muaj 200,000 puas tau? Yeej yeej yuav nco kho, ob xav yuav 200,000 os, 200 pab kho tsheb os. Thaum ntej ua tawm daim hauj kho tsheb os, tub ua tsis pom, ho zaum nej ua ib tug heev mas. Tau 200 mas 200. Kho na, 200 ya. Xyuas hlob puas yog ho maiv, ntawm ni xwb os. Tau na, dej ob tsis kab no. Tsis nco los las, tau las, tim koj ntawd, tsis yog qhov niag ia ntawd tsis. Na, tau. Tsoom niag kas tim qhov niag ni ua tsis paub thiab na. Ua tsoom tua ob me niam ni, ni tua no. Ua muag deb, tus tus yuav deb mas tuaj yuav deb, ua muag deb nej. Me ntxhais, ob muag deb los ob muag li cas os? Ib ciab 50 yawg. Tus deb nyaj tsis muaj mob qhov twg, thaum twg mob na, niag tua li kheej kheej noj mas. Kheej kheej noj cas tsis yuav tuaj muag tsi. Tsam yog muaj ib qho chaw yoom yam tej caj dej tuaj muag yawg. Los txhob plhws mas, ob muag deb tsis pub plhws me tsam mob twg ne. Yuav mas os tsis pub plhws me tsam deb mob twg. Ua li los mas neb plhws neb los mas. Wb plhws los mas yog plhws. Ob qw cas tus kas ntxhais, nej qhuav cev tes kau poj niam, nej ua tsis hauj lwm kau poj niam ha? Ob deb deb no. Los mus khiav laus, los ua mus pov nej. Laus, ob muag haj lawm, neb cov yeeb tsam xav yeeb tas nkaus ib pob no xwb. 5,000 xwb os, 50,000 ib pob. Nws npau kiam los, ua li mas los muaj ib pob los ua yuav soj. Los muaj sab plab yuav ib pob me toom noj, mus nqa los. Me toom ib pob no los, me toom ib thooj 4,000 os, yog li mus nqa ib thooj ib tau noj, mus nqa los. Tsoom niam no cas sim ni me toom mus xav yeeb ni os, ib thooj kiag muaj 20 30 lub thiaj li muag 4,000 xwb. Tsoom niam ni ua ntshai os laus, ua tias ib thooj me mas 4,000 os, hais mas qhov ni ib thooj xwb mas. Hais yog tsis muag lawm, tau mus tau mus tau mus, tsis muag lawm. Niam tua no cas tsis muag thiab na. Twb hais yog puas tau tshav mov tsev nyiag tau tus beej mij ni laus na. Tus twg hais qhov niag beej mij, ntawm ni yog khaum tsa xwb os. Kuv teb los xyuas na. Na, pom tau yog beej mij qhov twg li, niam tua no. Poj niam cov niam ntawv. Tsam nqa tau poj niam cov niam ntawv na. Ob twb tsab siab mas ntsib txhom neeg os tub. Twb twb ob tsis mus twb ob sim twb ua thiab mas me ntsis ob fiav pom na. Ua dev, hais li cas los? Ua tias neb ob tug na neb ua dev tag nrho tsis muaj ib tug tsis ua, hais me pem ne. Pob txha los tas ntuj ntuj. Os, pom tau nkawd lub tsab tsheb mas ua ob pob txha khom kub tsheb tas os. Tau tau. Neeg ruam, yog qhov hais ua li cas? Koj hais dua no, ob muab npaj tsheb tsis tau tuaj lem lwj lem lem tej kev tsheb ne, ob kuam los ntse tus neeg ruam, ob xav nkaus tus hluas ne kom na puas yog tuaj hlo. Nqhis dej. Pog txiv, daim no tso no kws ntshe tsis meej as kab os. Tsis meej mas cas tsis yuav, pov tseg. Tej ne na, nws ua ua zov nws tsis yuav, ntawm pov tseg tag tag na. Pog txiv, ua mus tag. Zaum twj ywm ntshaw twg kab ntxhais qau, ua cas seb los lawm hais ntshai os. Zaum twj ywm tsis ntshai, ua cas ntshai kab ntxhais qau mus. 完犊子了！ Tshuav tsob niam, tsheb kub hnyiab. Los, los, los de nkauj nroov nplaum, tsheb kub hnyiab. Ob puas cas ua, tsheb kub hnyiab tas tsob niam, los. Tim lub ntev li na, ua tiag zoo txawv txawv li, tej tas nqaij ntses tsis muab pub ntev yog no lub niam ntev li na ua liam tas ni. Xa mas cov tu siab tas lub lais nyas li. Tsheb ua ib siab tsis tua lub ntim ni xwb, kom ntshe tau poj niam yuav. Hais kom tau. Cov tu siab tas ni. Los peb khob pib cov phooj ywg, yog phooj ywg zoo ho xob maj mus tsev khob ho. Tij laug pab, tij laug pab, tij laug, tij laug, tij laug ob sab los them txiaj na, qhov txiaj ntab ni, ntsia qhov ni, qhov txiaj qhov na ni no, no muab neb noj tas nws npov no. Cov niam kua mus tas tub, lawv tus mus tsev tas a? Ua cas lawv mus tsev tas lawm los? Tij laug tag nrho 20 tso a? Na tij laug, keb mas ntawm daim ntawd ni os. Nyiaj tuaj, ua tsaug tij laug. Muab ho tuaj tij laug. Ua tsuas tsoob ob niam ni. Ab tsi na, laus, ob ha pw tod los los tsev a, ua tsoob nej me niam ni, cov niam kua.